Ɛlo viewers, wɛlkɔm egen to di program kɔl Talk to the Camera wit mi, Sila Kemta Kabo. As wi de insay di mɔnt ɔf Ramadan, di Fula Progressive Union tɔt am fit se dɛn fɔ gi iftar to Muslim dɛn ɔl ova di kɔntri. As dɛn dɔn bin de du am ia in, ia awt, dɛn tink am se dis ia bak nɔ fɔ bi an ɛksɛpshɔn, so dɛn du di sem tin bak dis ia fɔ gi 1,000 bags of 25 kg rice to difrɛn difrɛn mɔsk dɛn, vɔlnarebul pipul dɛn insay Sierra Leone. So stay tuned as wi go stat di intavyu ɛn ɔlso wi go sho yu aw di program de tan. Hello, welcome to this interview. Yu go tɛl viewers yu nem? Yɛ, mi na Alhaji Usman Bah, mi na di National Secretary General of the Fula Progressive Union. So wetin wi de witnɛs na ya tide? Wi de witnɛs Ramadan distribution, Ramadan Iftar distribution 2024. Dis na sɔntin we wi dɔn de du sins 2020. Ramadan na tɛm we Muslims dɛn de gi charity, dɛn de gi sadaka to pipul dɛn we nɔ gɛt. Yu no, Ramadan na mɔnt we pipul dɛn de strɔgul, especially the deprived communities, dɛn de strɔgul fɔ gɛt sɔntin fɔ kɔt fast. So if yu as a Muslim, yu kin afɔd, yu tek yu mɔni, yu put am fɔ gi sɔmbɔdi we nɔ ebul kɔt, nɔ gɛt, nɔ de afɔd fɔ kɔt fast, i kɔt fast. Da riwɔd de, i de in abundance. So how many bags of rice una de gi awt dis ia? Normally, wi de du 1,000 bags of rice, 25 kilo bags of rice annually. Na in wi bin dɔn de du sins 2020, ɛn dis ia egen na in wi de du. Bɔt di wan we de ya na di pɔshɔn fɔ di Western Area. Yu no, wi gɛt ɔl di distrikt dɛn de bɛnifit frɔm dis sins 2020. So us pipul dɛn una de tagɛt? Wi de tagɛt di pipul dɛn we nɔ gɛt, pipul dɛn we nɔ afɔd fɔ gɛt fud during Ramadan. Ɛn dis fud, nɔto se na fɔ Fula pipul dɛn nɔmɔ, na fɔ Sierra Leoneans, dɛn wan we nɔ ebul afɔd iftar, na dɛn wi de gi dis fud to. Yu no. So us wɔd we yu go lɛf awt de to ɔda traybs dɛn, ɔda kɔmyuniti dɛn, dɛnsɛf fala wetin una de du so? Wɛl, wi de tɛl ɔlman se lɛ dɛn emulate this good example of the Fula Progressive Union and the Fula Tribal Administration, yu no, fɔ lɛ wi de gi sadaka during the month of Ramadan. Bikɔs dis Ramadan mɔnt na mɔnt we dɛn de klos di get ɔf ɛl, dɛn de chen Setan. So ɔpɔtyuniti de fɔ lɛ yu gɛt multiple rewards we yu du gud Ramadan. So wi de ɛnkɔrej ɔl Sierra Leoneans, ɔl Muslims, lɛ wi de du dɛn kayn tin ya fɔ lɛ wi ɛp di po pipul dɛn ɛn deprived communities. Thank you very much. Thank you. Mi nem Abdulai Barry, di sɛkritri, Fula Tribal Administration Western Area, Secretary Council of Fula Tribe Sierra Leone. So presently, a want yu tɛl viewers we de wach yu wetin wi de witnɛs naw. Wetin wi de witnɛs naw tide na official launching of the iftar donation we di Fula Progressive Union ɛn di Fula Tribal Administration kin du ɛvri Ramadan for the past 4 years. Na dat wi witnɛs ya tide. Di rɛs dɛn so we de kam hand over to di pipul dɛn we na di beneficiaries. Aw una kin kam abawt fɔ tagɛt di pipul dɛn we una kin donet dis 50 kg of rice to ɛni ia? Yɛ, first of all, wi kin aydɛntifay satin mɔsk dɛn. Yu no se during Ramadan, sɔm mɔsk dɛn de, bɔku pipul dɛn kin go fɔ go kɔt fast de. So wi dɔn du sɔm feasibility studies, wi aydɛntifay satin mɔsk we pipul dɛn kin gɛda plɛnti. Na wan ɔf di tin dɛn we wi du, aydɛntifay dɛn mɔsk dɛn de, wi not dɛn dɔŋ, ɛn ɔlso satin kɔmyunitis bak we wi no fɔ se dɛn kin sɔfa during Ramadan, wi aydɛntifay dɛn, ɛn ɔlso satin vulnerable pipul dɛn, lɛk di blaynd, sɔm pipul dɛn de, di disabled pipul dɛn, we wi aydɛntifay na satin erias during Ramadan, aw dɛn kin strɔgul fɔ iftar. Ɛn based on that studies we wi du, put am togɛda in a document form, we ɛvri ia naw wi de tagɛt dɛn mɔsk dɛn de, dɛn eria dɛn de, ɛn dɛn difrɛn vulnerable pipul dɛn. Ɛn sɔm pipul dɛn bak wi kin invayt dɛn na ya we dɛn kin kam na ya, lɛk yu kin si, so mɛni pipul dɛn de na ya, we dɛn na di eria dɛn de, ɔ dɛn de na dɛn de we dɛn kin kam ya, we na ya dɛnsɛf wi kin gi dɛn dayrɛktli. So bifo wi ɛnd dis intavyu, as ɔda traybs dɛn de na Salone ɛn ɔda pipul dɛn de we dɛnsɛf ebul du wetin una de du so, bɔt wi nɔ de si dɛn de du am. So us wɔd we yu go lɛf awt to dɛn pipul dɛn de, lɛ dɛnsɛf no se wɛn Ramadan kam, dɛnsɛf nid fɔ gi awt to di sosayti? Yɛ, as Muslims, i de na di Quran, i de na di Hadith dɛn fɔ se fɔ du gud, i fayn, especially insay Ramadan. We yu du gud insay Ramadan, na multiple payments. In Ramadan, na Gɔd de pe yu exactly. So in the past years, ɔlwez, jɔnalist dɛn kin aks wi dan de, wi kin ɔlwez ɛnkɔrej di ɔda kɔmyunitis ɔlso mek dɛn du am. Wi no se dɛn de du am. Wi wan ɛnkɔrej fɔ mek dɛn du am mɔ. A biliv se ɛvribɔdi we donet wetin yu gɛt, ɛvribɔdi go bi oke. So wi de ɛnkɔrej ɔl di ɔda kɔmyunitis, ɔl di ɔda traybs dɛn dɛnsɛf, mek dɛn du dis kayn tin ɔ mɔ dan dat. Wi no se sɔm ɔf dɛn de du am o, bɔt wi de ɛnkɔrej dɛn nɔmɔ mek dɛn du am bak mɔ ɛn mɔ. So na dat nɔmɔ a gɛt fɔ advays. Thank you. Thank you very much. My name is Hajia Jarai Barry. I'm the National Women's Leader for the Fula Progressive Union. Ɛn a want yu tɛl pipul we de wach yu wetin wi de witnɛs na ya tide. Wi kam witnɛs tide di 2024 iftar distribution. we ɛvri ia wi de ɔganayz, FPU wit di Western Area Chieftaincy. Yɛ. So plɛnti pipul we de wach go wan tray fɔ aks dis kwɛstyɔn. Aw una kam abawt fɔ put risɔsis togɛda fɔ naw una du dis kayn masiv doneshɔn tide? Actually, this is like a personal contribution, and we have a lot of people also in the civil service and then overseas. We have FPU all over the world that they are contributing every year for at least, they say they want to get their own little inside this iftar because it's a good deed. Ɛn wi gɛt ɔda trayb dɛn bak na Salon. Wi gɛt ɔda trayb dɛn na Salon we wi nɔ de si dɛn de du dis. Ɛn di Fula dɛn na pipul we ia in, ia awt nɔmali kin du dis in di mɔnt ɔf Ramadan. So us advays yu gɛt fɔ di ɔda trayb dɛn de we dɛnsɛf gɛt Muslim pipul dɛn as wɛl? I think the people, each tribe is doing this iftar, but it depends how bigger it is. But everybody inside Ramadan, any Muslims, however i bi Fula or non-Fula, they are doing iftar on their own. So I'm just asking, like, everyone if they can put together, because most of them, maybe they are doing it separately or individually, but here we are coming together. So togetherness na in mek you are seeing it bigger. That's it. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mi na Mohammed Bailo Jalloh, the presidential spokesman to the people's president, Alhaji Umaru Sanu Barrie, for the Fula Progressive Union. So a wan tɛl viewers wetin wi de witnɛs naw tide. Wɛl, dis na a wonderful Islamic duties we ɛvri Muslim fɔ undergo. Di prɛsidɛnt, Alhaji Umaru Sanu Barrie, in in wisdom, i bin disayd way back 2019 we wi kɔmɔt kɔnvɛnshɔn, we i bi prɛsidɛnt, se wi fɔ ɔlwez de pul charity to the needy. So ɛvri Ramadan wi kin du iftar, bay rɛs, tamaro, ɔyl, mɔni, sheba all over the country. So that's what's going on again today. Wɛl, bifo wi ɛnd dis intavyu, us wɔd we yu go lɛf awt de to ɔda Muslim dɛn as wɛl, lɛ dɛnsɛf fala wetin una de du so. Wɛl, wi ɔl no se Ramadan na a month of barakah, na a month of goodness, na a month of charity. So wi de aks ɔl Muslims fɔ jɔyn wi, fɔ kam on board, ɛn lɛ wi provayd for the needy, bikɔs na dan de wi go ebul gen di de we wi go bifo Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you very much. As yu dɔn lisin to wetin di Secretary General of the Fula Progressive Union gɛt fɔ se, ɛn ɔlso sɔmbɔdi sɛf we kɔmɔt frɔm di tradishɔnal say, wetin dɛn dɔn se, dɛn se fɔ gɛt dɛn kayn tin ya, i nɔ izi, bɔt ɛni ia dɛn kin mek shɔ se dɛn put funds togɛda fɔ naw dɛn ebul gi awt to humanity. Ɛn ɔlso tɔk to di sɔmbɔdi we insɛf we na in de ed di uman dɛn na di yuniɔn. Insɛf dɔn tɛl wi se i nɔ izi, bɔt dɛnsɛf de kɔl ɔn difrɛn difrɛn traybs dɛn, Sierra Leoneans dɛn in jɛnɛral, fɔ naw dɛnsɛf go de kam on board fɔ naw dɛn de gi iftar to Muslim dɛn. Di wan dɛn we fɔ naw dɛn kin ivin gɛt tin fɔ kɔt fast, i nɔ kin izi fɔ dɛn atɔl. Wɛl, na so Talk to the Camera de lɛf yu tide, ɛn mi na Sila Kemta Kabo. Until then, tata.